Matthew kapi kasang 26. Jishuli shaothat khavai khangarān. Jishuna tui saikora chi hāngkup kahaiwui thili awui sākhangathabingli hānga, khanithangwui thili makānkhami phanit sāra kaji nathumna thei. Kha miwui naomayarali cross tungli shaothat khavai horsang haora. Chiwui thili pāngmon akhokabing eina ararbing Caiaphas kaho pāngmon kharewui dolanli kazip ngaruma. Kala Jishuli ngathum sāda tukhuilaga shaothat khavai khangarān sai. Kha athumna hānga, phanit lungli machisa, kaja mibingwui alungli khon kazār shukhaora. Jishuli Bethanyli thao neokhami. Jishu Bethanyli pharei kakazā Simonwui shimli leilakha, Jishuna phāzāda khalei table li shanao akhana aman kasaka thao ngalunghamnao akhali sanglaga Jishuwuili rāda awui kuitungli heirora. Kha sākhangathabing china chi kathei eina malung vāthaida hānga, khisāda aremali shimān khangasak khala? Thao hi aman kachungkha eina yorkhuilaga kachāmabingli mihaipai. Kha athumna kahāng chi Jishuna theida athumli hānga, khisāda nathumna shanaopava hili shaikhut khala? Ana ili khamathā ot sāmihaira. Kachāmabingli nathum ngasopamchingfura, kha nathum ili mangasopamchingmara. Ana iwui phasāli thao neokhami hi ili chizanpai khavaiwui khangarān sākhamina. Kachangkhat ina nathumli kahāngna, okathui apam hupvali paokaphā hi hāshok kachida, ana khi sāmikhala kaji hi ali phaningkhaung sāda hāngchitheira. Jishuli yansai khavai Judasna khamayā. Chiwui thili 12wui ngachaili Judas Iscariot kaho china pāngmon akhokabingwuili vāda hānga, ina ali nathumwui pāngli miakha, nathumna ili khi mira khala? Athumna lupā 30 shānshoklaga ali mihaowa. Chithang eina thuilaga ana yansai khavai atam kachā phāhaowa. Sākhangathabingli ngasoda makānkhami phanit phazat zākharum. Khawok makazanga khamui phanitwui kharethang sākhangathabingna Jishuli rāngahāna, makānkhamiwui phazat zākhavai nana ithumli kali khangarān sālu jikhala? Ana hānga, keinungli vāda kachikathā mi akhali hānglu. Ojā china hānga, iwui atam nganailāk haira, nawui shimli iwui sākhangathabingli ngasoda makānkhami phanit chi mayonra. Chieina sākhangathabingna Jishuna athumli hāngkahai chi tazak eina sāi, kala makānkhamiwui zatkhang chi ngarānhaowa. Kazing yingkahai eina ana awui sākhangatha 12li ngasoda phazā khavai pama. Athumna phazā mahunglakha Jishuna hānga, kachangkhat eina ina nathumli kahāngna, nathumwui ngachaili mi akhana ili yansaira. Kala athum wuk khananglāk haoda athum kachivana, chi ila Proho da ngahāna. Jishuna ngahānkai, khongphei akhali awui khamui ili rushai khangaruma china ili yansaira. Awui pongli kapihai kasā thāda miwui naomayarava chimara. Kha miwui naomayarali yankasāya chiva kala kashi ngasāranu. Mi chiwui vanga marāpharā kasāna phāmeikharra. Yorkazā Judasnala, Proho, chi ila da ngahāna. Jishuna ngahānkai, chi nana hānghaira. Prohowui phākazā zat. Athum phazā mahunglakha Jishuna khamui khuida ningkashiwui seihā sāhailaga khamui chi serkhaida athumli mida hānga, khuilu, shailu, hi iwui asāna. Chiwui thili ana tengkot akha khuida Vareli ningkashi mihailaga athumli mida hānga, nathum saikora hiwui eina manglu, Khikhalajila hi tuingashitwui iwui asheena morei pheomi khavai kachungkhawui vang heishok khamina. Ina nathumli kahāngna, iwui Avāwui wungramli nathumli ngasoda kathara drakhāra mangarumki kachi zimiksho marāranglakha eina tangda ina drakhārong hiwui mamangluimara. Kala athumna masotlaa akha sāchanghailaga Olive phungreili haowa. Peterna hatki kachi hāngkhamaran. Chiwui thili Jishuna athumli hānga, arui ngayā nathum saikora imangli horhailaga yamser haora, kaje kathara lairikli hithāda kapihai. Ina yaokahomali sāthat haora kala yao ashangva chi chāyang haora. Kha I ringshok kahaiwui thili nathumli ina Galileeli rida vāra. Peterna Jishuli hānga, athum yamser hailala I mayamlākmara. Jishuna Peterli hānga, kachangkhat eina ina nali kahāngna, arui ngayā harvāna makhongranglakha nana ili matheimana da kathumshida hatra. Peterna ngahānkai, nali ngasoda shaothatrumra chilala ina chi mahatlākmara. Kala sākhangatha saikoranala chithāda hāngsera. Jishuna Gethsemaneli seihā kasā. Chiwui thili Jishuna awui sākhangathabingli ngasoda Gethsemane kaho apam chili vāi. Kala Jishuna athumli, ina vāda seihā sāda leilakha nathum hili pamsālu, da hānga. Ana Peter kala Zebedeewui naomayara khanili thānkhui. A kakhanang sikafana pemhaowa. Kala ana athumli hānga, I wukkakhanangna thiki chiura, hili nathum ning kharikta yangpamsālu. Ana khavāmeilaga ngaleili ngakhum sham zangda seihā sāi. Iwui Avā, sāpaisi kaje kakhanangwui tengkot hi iwui eina khuithuimihaolu. Chithālala iwui kaphaning maningmana, kha nawui kaphaning eina vailu. Chiwui thili awui sākhangatha kathum chili hanunga kala athum piphup eina leisai. Chieina ana Peterli hānga, nathumna ili ngasoda pung khamangla mahonpamrarmala? Ngasharlu, mapihailu, kala nathum kasuili matāzang khavai seihā sālu. Manglāva sāngai kachangkhatta, kha asāna ngazanhaowa. Latluida kakhanelila Jishuna seihā vāsālui. Avā, ina hi makhamang masāpaimara chilala nawui kaphaning eina vaimilu. Ana hanungluishit kachi tharan sākhangathabing pida leisai. Athum mikla marakrarthuwa. Jishuna athumli haiphunglaga vāluishitda kala kakathumalila maraikacha tui chi hānglaga seihā sālui. Chiwui thili ana sākhangathabingli hanunglaga athumli hānga, nathum aruila pida ngasāmda leifala? Yanglu, miwui naomayarali morei kaphubingwui pāngli horsangmiki kachi atam chi rāhaira. Ngakarthuilu, zatlusa, yanglu, ili yansaiki kachi hili rāhaira. Jishuli tukkakhui. Jishuna matui mahungda leilakha 12wui li zangkasā Judasli ngasoda mi kachungkha thingum kala raikhai singlaga athumwui pāngmon akhokabing eina hangvanaobingwui eina rai. Yansaiki kaje china athumli ingit akha milaga hānga, ina amayiki kaje chi a kho, ali tukkhuilu. Judas hengsāda Jishuwuili vāi kala, Ojā, nali chingri hairanu da hānglaga amayaya. Jishuna ali hānga, ngasotnao, na khisāda hili leili? Chieina athumna rāda Jishuli pāngpara kala tukkhuihaowa. Kala yanglu, Jishuli ngaso kasā mi akhana awui pāng katingshokda raikhai sutkhuilaga pāngmon akhokawui rao akhawui khanā yorda mihaowa. Chieina Jishuna ali hānga, "Raikhai chi raikhaihonli sanghaolu. Kaje raikhai kasing katonga raikhai eina shimānra. Ina iwui Avāli poakha ana kazingrao ashang 12li lāngda hengsāda chihorāshapra da nathumna matheimala? Kha chithāhaosi kaje kathāda kathara lairikli kapikahai hithāda shokphalungra kaji chi ungshungpaira khala?" Pung chichangli Jishuna yarui chili hānga, "Ili nathumna khaleli tukkakhui thāda raikhai kala thingum singda kharāla? Thangkachida khorumshimli ina nathumli ngasopamlaga tamchithei, kha nathumna ili matukkhuimana. Kha kashok saikora hi marānbingwui kathara lairik chi ungshungkhavaiwui vāngna." Chiwui thili sākhangathabingna ali chihohaida yamserhaowa. Jishuna hangvali kākhanganing. Jishuli tukkakhuiya mibing china ali pāngmon kharei Caiaphaswui shimli khuivai. Chili ain kathemabing eina ararbing kazipda leisai. Peterna pāngmon khareiwui kayāng vāshungda lāchāham eina shurvai. Ana alungli zanglaga akatang chi yangkhuikhavai shantribingli ngasopama. Pāngmon akhokabing eina hangvanaobingna Jishuli shaothatkhavai makhamashunga shākhi phai. Kha mi tarākhana awuitungli kakapika shākhi kachungkha rāmilala khuikapai akhala mazangthuwa. Naomeikapta mi khanina nganingkāda hānga, "Mipā hina hānga, ina khorumshim chi sākhaishapa, kala kathumthang lungli sākāluishitshapa." Kala pāngmon kharei china ngakarthuida Jishuli hānga, "Nali kaphen hili ngahānkākhavai maleimala? Mibing hina nawuitungli shākhi khami hi khida?" Kha Jishuna khikha mangahānkāla kasā eina kapamhaowa. Chieina pāngmon kharei china ali hāngluishita, "Ina kharinga Vareli mingzaida kahāngna. Na Varewui Naomayara Khrista china chiakha ithumli hānglu." Jishuna ali ngahānkai, "Chi nana hānghaira. Kha kachangkhat eina ina nathum saikorali kahāngna, aruiwui eina thuilaga miwui Naomayarana sāshapawui yāshong kapam kala muiyā tungli tongda kharā nathumna theira." Chichangli pāngmon kharei china awui kachon serkhakta hānga, "Vareli kachipat tuina. Ithumna hili lāngda shākhi khangatei darkar masāluimana. Ana kachipat tui khamatui nathumna shāhaira. Nathumwui kaphaning khikhala?" Athumna ngahānkai, "A thingaiya." Chiwui thili athumna amaili majora mashororda kashaola shaowa. Kala kaikhana kakaphela kapheda hānga, "Ithumli phongmilu, Khrista. Khipāna nali shaoli khala?" Peterna Jishuli kahat. Peter kayāng chiwui ayarli pamsai, kala rao shanao akha awuili rāda ali hānga, "Nala Galilee pā Jishuli ngasosai yang?" Kha Peterna athum saikorawui mangāli mamayāmada hānga, "Na khi kahāng khala i matheimana." Kala ana kayāng shokkhavai veranda shong khavā tharan, rao shanao khangatei akhana ali theida chili pamkasā mibing chili hānga, "Ala Nazarethwui Jishuli ngasosai." Latluida Peterna mamayāmada mingzaida, "I mipā chili matheimana," da ngahānkai. Khaleilaga chili nganingkasābing china Peterli rāda hānga, "Kachangkhat eina nala athumli ngasokasā akhana, nawui tui matui eina thei." Chiwui thili Peterna a khalatta khonshat pokhuida shākhi sāda hānga, "Ina khamashung tui matui kala ming kazaina. Ina khamashung tui mamatuimana chiakha Varena ili tandi miranu. I mipā chili matheimana." Chichang chili harvā khonguwa. Kala Jishuna ali hāngkahai, "Harvāna makhongranglakha nana ili kathumshida hatra," kaji Peterna phaningunga. Chieina ana kayāngli shokta soso chapa.